Ah, io ca scema da padrona amico guantone 'mmano. Ie, leva 'nante, questo guantone, pozza 'e tuo veleno. Lasciami sta. O t' 'o chiavo 'nfaccia. E guarda, ma nun pozzo manco sta nu poco 'ngrazia 'e Dio, sta scema 'e merda. Chiavatella 'nfaccia stu guantone, scè! Che dice? Mannaggia 'a miseria, vedi se 'a fernesce stu guantone, uà, ma che scema 'e gente. Uh. Che cazzo guarda a fa? Quanto si brutta! Ma chi è chisto che mi sta guardanno? Fammi vedè, essa n'ata vota mi sta guardanno. Ancora? Che tiene 'a guardà? Uè, mo te ne dico nu paro 'e pacchere te faccio a vedè io. Ma tu vire nu poco. Aia, mannaggia 'a vuò fernì che mi stai facenno male. Merdaio, vai chiano, va cchiù chiano. Pozza 'ittà 'o veleno, guarda, guarda, ma guarda lloco. Ma va passa nu guaio, me ne vaco proprio. Però questa gattina molto molto zen. Eh, che bel pelo che tene, aggia dicere 'a verità, mm, mi gusta. Ma sull'uocchio mio 'o veco n'ata areta mia. Gesù, songh'io o no? Ma che d'è? Sto sunnanno. Però stu video pe TikTok me va buono, aggia dicere 'a verità, bella sta gattona. Mo facimmo nu bello video 'o mettimmo 'ncopp a TikTok, 'ncopp a Facebook e 'ncopp a Instagram e vedimmo si addiventammo famosi. Vai! Eh, 'o fanno tutte quante 'o faccio pure io. Miau!